Bon tarde, bon tarde, fanático di deporte duro. Danki pa den sintonia di mi 94.7 Bos di Bonaire. Awe ta ki dia? Awe ta djaluna. Hesus sea, siman a abri dieseis di december kaba di aña 2019. Nos tin exactamente kuater minuut pa sai diesdos. Mas su claro cu nos tin un cantidad di informacion deportivo pa bo, tanto riba tereno local como internacional. Mi por cuminsa bisa bo cu ekipo di Uruguay a kibra invicto di ekipo di Atletico Flamingo. Su hende por mira cu mira Max bisa mi mester dje si bo por topa cu Max den playa of den supermercado. Mi ke bo wise cu palu woti mester dje mas cu claro. Mas di deporte mi 94.7 ay mama. Esta un derota pa ekipo di Juventus di Boneiru. Ai Dios tata dushi, dies somber, no tin banki pa ekipo di Juventus. Ke loke ta pasando ku ekipo di Juventus? Mas ku klaro, aya banda nan sin pa bo ku e siman aki, e siman aki, otro mañan ku Dios ke, e klasiko Real Madrid kontra di Barcelona. Mas ku klaro. Nos tin pa bo un kantidat di informashon deportivo, bon skit, bon bai, nunka minna, paso taki tin deporte na 94.7. Sinta duru, sinta stret, pasobra awe tantu deporte lokal i deporte internashonal nos ta waña pitin pam pum! Ken ta den studio? Ron, nos kolega. Bala bala! I nos ta bek den nos seshon di deporte. Bon apetit, bo ta bai kome awor aki un bon probecho. Pa bo ka kabi kome kaba mas ku klaro. Pa tur esnan ku ta salut un pronto regresion. I si bo a hasi awe, pa bien bai bo lo bin tur kos bon awe bo fecha natal, awe ku ta dieseis di desèmber kaba di aña 2019. I nos ta kuminsá den ámbito di deporte lokal. Ster bisa ku su hende por topa ku Max no, bisa mi mester i dje. Number de, Si bo por topa ku Max den playa òf den supermerkado, mi ke bo bis'é, bis'é ku palu wòti mester i dje. Mas ku klaro, ora ku ekipo di Uruguay a kibra ko di Maxon, a kibra e invicto di Flamingo, mas ku klaro. Ora ku un panada ekipo di Uruguay a gana di Maxi Kompania Atletico Flamingo. Pa lokual ta trata mas di futbòl, djaweps último partido entre SV Real Rincon i Estrella wega a kaba 7-1 na fabor di Real Rincon. Real Rincon shete, ekipo di Estrella unu. Real Rincon di dies minüt a sabi di abri e markashon ku gol di Lacey Pauletta. I ta hiba su ekipo dilanti un panada. Na di 25 minüt Lacey Pauletta atrobe ta hasi e partido dos panada na fabor di Real Rincon. Na di 39 minüt tabata Igmar Gisberta ku ta hinka un gol i ta hasi e partido tres panada. Na di 47 minüt Edsel Marta ku no ta basilá ta skor pa su ekipo i hasi e partido kuater nada. Na 51 minüt Ilfred Piar Ta hasi partido sinku pa nada i na di 55 minuut Marnix Eustacia tambe ta skor si boga seis pa nada. Na di 67 minuut ekipo di Estrella ta skor e uniko gol di Gabriel Tata Alberto. Na di 80 minuut Richardson Frans pa medio di un penalty ta hasi e wega 7-1. Real Rincon ta gana 7-1. Di ekipo di Estrellas. Un total di 154 hende a mira e partido aki. Djabièrnè ultimo a bai e partido entre Uruguay y ekipo di SV Atletico Flamingo. Un total di 303. Esaki ta un di e poko asistencianan bon di e campeonato aki. Anto djis aki nos comentario basta skerpi tambe, ya, riba algun hende cu no sa mes kico ta mercadeo, nan ta duna comentario riba Facebook, anke mi ta gusta reacciona, pero ta bon pa bo ilustra hende tin ora, no, cu un dado momento si bo no sa di un cos no papia. Pasobra bo ta keda meskos manera un buriku sin rabu. Ya, ku bo waya muskita. So un buriku sin rabu no por waya muskita tòg? Awèl, asina bo ta keda ora bo no sa ki bo ta papia mas ku klaru. Akinanan, de poko asistensianan bon, 303 persona ku a paga pa a mira e partido. Naturalmente tabata dos ekipo invicto, dos ekipo ku no konosé derota ora nan a enfrentá otro. Un partido ku nos por a bisa tabata basta balansá. Ambos ekipo en buska di e gol pa bai ariba. Niun di dos ekipo no kier a baha kabes pa otro. I esaki a demostrá kuantu fanatikada a bini pa presensiá e partido aki. Un partido bon bringá i na halftime tabata sero sero. Den di dos mitar ambos ekipo a sali skèrpi en buska di e gol i nos Tin ku bisa ku e gol a bin kai na di nobenta minüt. Nobenta minüt, kema di den pito, priip, den pito e gol a kai. Ya, un pa nada. Gol marká pa Jermaine Wengster, di ekipo di Uruguay. Esaki tabata e úniko gol di e partido. Asina SV Uruguay ta sali viktorioso i ta bai kas ku e tres puntonan. Ku e viktoria aki Uruguay ta keda na di dos lugar riba e tabla di posishon, pero mester bisa di dos lugar pero invikto. Ya ku saldo di gol ta pone ku e ta na di dos lugar, pero Uruguay no konosé derota den e aktual kampionato. Un total di 303 persona a paga pa mira e partido. Atletico Flamingo Uruguay, 208 hende grandi, 53 mucha, 42 zestig plus. Djadomingo ultimo, ekipo di Vespo a enfrenta Juventus. Wega a kaba 7-1 na fabor di Vespo. Un partido ku Juve a kuminsá ku dies hungadó i a hunga te final ku dies hungadó, pero e kandelanan di Vespo a sa di dominá partido. SV Juventus a haña su oportunidatnan pero no a sabi di probechá di nan. Vespo na di tres minüt sa di abri e markashon ku gol di Reydolf Felix i ta hiba su ekipo dilanti un panada. Na di sinku minüt Justin Trinidad ta hasi partido dos panada na fabor di Vespo. Na di 32 minüt Reydolf Felix ta hasi partido tres pa nada na fabor di Vespo. Na 37 minuut Eleonard Yanga ta hasi skor kuater pa nada. Na di 52 minuut Juan Mendoza di Juventus ta hasi e wega kuater unu. I ke skor uniko of e uniko gol pa Juventus esta Juan Mendoza marka. Na di 64 minuut Justin Trinidad ta hasi wega 5-1. Na di 74 minuut SV Vespo ta skor di seti punto ku Uruguay pero ku mihó saldo di gol. Ta pone ku nan tin plus 24 i Uruguay tin plus 21. Vespo na di tres lugar ku dies punto sigui pa Atletico Flamingo ku nuebe. Vitesse ku shete, Young Boys ku kuater, Estrella ku tres, ATC unu, Arriba Peru unu i den sótano SV Juventus. Esaki ta standing pa lokual ta trata futebol, futebol na Boneiru. I nos komentario tòg awe den nos programa deportivo awe ku ta djaluna, djaluna siman nobo abri. Ora bo tira un bista no riba Facebook bo ta mira hende ta pone tende bon ki mi ta splika bo si ekiponan mester organisa riba hende stadion kiko torno bolbe ken por hasi nada. FFB no por hasi nada, ekiponan mester hasi kiko, ekiponan mester hasi torno, no mester hasi ni propaganda. Ora mi a yega tende ku no mester hasi ni propaganda, mi di Hesus, esnan aki no sa kita merkadiá. Futbòl no, e por ta amateur, pero un dado momento e ta un negoshi tambe. Kon ku bo mir'é e ta un negoshi tambe. Pasobra ekipo ku ta hunga, si mas hende bin wak, e tin un reseta. Si menos hende bin wak e tin menos receta, kisas e den cora mes na final de campeonato. Awor mi ta puntra mi mesno, bo ta coge un conocido negoshi di hardware riba Caya Corona, e mester ni propaganda p'e bende, pasobra e ta esun mas grandi cu tin na Boneiru, e ta esun mas cu cos cu tin na Boneiru, toch e ta haci propaganda. Ban serio ruman. Bo ta kue un botika ku tin na rotonda di Sabani. E mester pe bende, tog e ta hasi propaganda. Ban serio ruman. Bo ta kue un banko kinanan ku ta rond Bonaire ta. E mester pa hasi propaganda pa hende bin e banko tog. Tog e ta hasi propaganda. Anto bo ke bisa mi ku no mester merkadea e weganan di futbòl di Boneiru? Mi ke ben di si bo no sa un kos ruman no opiná. Si bo no hasi propaganda pa e weganan pa hende bai ta pió. Kon kon un hende por papia koe? Tur e stupides di marka mayor. Bo mester merkadea e weganan pa hende bai wega ruman. Asina mes nan no ta yegando. E dos ekiponan ka lala 303 hende aki pasobra nan ta invicto. Ta p'esei 303 hende bai wak wega. Si bo haña ku Uruguay kontra di un Real Rincon bo ta haña ku mas ku 303 hende pasobra nan dos na ta tabla di posishon empatá na punto. Anto bo ke bisa mi ku no tin un merkadea otro weganan? Kon tòg no? Si bo no sa algu no keda keptu. Hende ta ribu. Pasobra den tur kos hende ta merkadiá. Tur kos hende ta merkadiá pa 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 hende bini. Otro punto. Nos tin cuanto equipo? Nos tin dies equipo awor aki. Ta hunga futbol. Practicamente, ya, bo ta haña bo cuatro equipo cu ta dispara bay dilanti den punta y otro equiponan ahi. Seis nan mediocre. Nan ta malu. Nan ta bisa nan ta malu. Mediocre. Awor pa bo expande di ocho bai dies. Ku un dado momento tin un wega un gayere ku un ekipo ku dies homber riba tereno. Un ekipo ku tin un historial djakitiaya di Juventus. Unda nos futbòl ta awe? Unda nos futbòl ta awe? Mi ke mi ke pone splika mi ko'i. Bo ta ekspandé bo kampionato ku mas ekipo, pero praktikamente ta kuater ekipo ta den running. Seis ekipo praktikamente ku liber di Vitesse ku tin un punta di chispa no ta den running. Nan no ta kompetitivo. Unda nos ta bai rumannan? Ki dia nos ta pone kos den balansa? Es mas, si bo ke pone kos den balansa no. Kuminsá pensa un ratu riba un sistema, ya, ku ekiponan ku ta ménos fuerte, bo tin tur e una i bounan, anto bo tin e parti di e una mas grandi ku diesnuebe asini. Duna ekiponan e chèns pa hasi e first pick. E first pick ta ku nan tin mas ki skohe e prome skohonan ora e gainan ku e muchanan ki ta kla. Bo ta pone un set di mucha, ya, nan por hasi e prome skoho. Pa bo subi e nivel, bo drecha bo nivel ruman. No ta importa den kua ekipo e muchanan ki ta. Nan tin e first pick. Nan por kohe e e prome muchanan, ya, ku tin un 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 habilidat pa hunga bala kaminda bo pone bo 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 kampionato den balanse ruman. Bo kampionato ta fo'i balansa awor aki. Kuater dispará den punta seis gewon einan. Djis pa bo bisa bo tin mas ekipo ruman. Dies som bo ta subi dies mucha ta subi un abala ayera. Banki ta blo bashí. Ta kiko esaki? Awor, masha bunita. Ki ora bo ta ku e ekiponan aki, ku un dado momento ku nan dirigentenan tene un kos aki, kon nos ta yuda? Kon nos ta yuda pa un dado momento tin un nivel ku kada wega ta un, kada un ta un? Paso si bo hañaba awor aki ku kuater ekipo so ku ta dispará bai den punta, bai laga, e otro weganan e asistensia no por bai mihó. E no por bai mihó. Pasobra e kos ta fo'i balanse. Anto keda sin merkadiá ta pió. Keda sin merkadiá weganan ta pió. Nos mester drecha na kas. Legu mai biaha, biaha pa loko. Awor ki kada be bo tende un avion te lanta, nan ta prome ke hungadónan mes sinta den avion. Nan ta prome ke hungadónan mes sinta den avion. Wak di e selekshon di Boneiru a ultimo na Kòrsou ei. Wak kuantu hende di FFB a bai. Ku a keda un hende tera, mi por bisa bo, tur a bai praktikamente. Nan ta prome den avion sinta ke nan mes ku tin un a bala. Henter un delegashon a bai, ah, pasobra Kòrsou ta un kontra Costa Rica. Drecha na kas prome, wak bo kampionato kon e ta. Wak un wega kon a yera 76 hende. Ta pèrdida bo tin. Bo tin ku paga refri, bo tin ku paga entrada na porta, bo tin ku paga hende ku ta bende karchi, bo tin ku paga tur e konan aki. Ta pèrdida tin. Niun de dos ekiponan no hay niun don di reseta yera. Den kòrá nan ta kaba. Kom tòg nou. Ki dia nos ta siña rumannan? Ki dia nos ta siña pa nos drecha kos pa kos ta den balanse? Ai no. Mañana di bisa, ai tata, Dios tata dushi. Pero, tin ku sigui papia. Hopi hende ta gusta bo papia. P'esei nan ta bini radio aki mes. Nan no ta bini pasobra nan sa ku nos a skerpi na momento nos trese kritika dilanti konstruktivo. Ya. Pasobra awor aki ku kuater ekipo a pasa bai den punta, bai laga tur otro ekiponan praktikamente, bo bisa praktikamente, Si nan sigui asina kita nan ta disidí e kai e kuater. N tin ni kai e seis. Pa bo bisa bo ta rekompensá maske dos ekipo ku hasi nan bèst, ya, ni ni e sei, kai e kuater tin. Ora bo yega mas ayá no, di e kampionato no, ki ekiponan ki a dispará bai laga tur e otro ekipo keda no, e otro weganan yen ta bai wak nan mes. Nan no ta bai mes bai wak e weganan. Pasobra nan sa ku ta hende koke, pa ki mi ta bai wega? E kuater ekiponan a klasifiká kaba. Nun modo di papia. Ki dònder mi ta paga mi tres dòler, mi sinku dòler pa wega ku ekiponan i otronan ai. E mayo. Ta p'esei promé ku bo a ekspandé hasi ekiponan dies, bo mester bisa nò. Laga e kos na ocho numa, ya. Mehorá ekiponan ku tin ku mehorá, anto wak kon ta bai. Pero no, a bai ekspandé. A ta konsekuensia di ekspandé aki. A tin. A tin. Bo ta kumpara ekipo swak, nan ta malu, swak. I bo wor ki bo ta un ekipo ku ta presentá ku dies hende tonga bala. Por sierto, e hungadó kai un un lekshon ultimo aña di ekipo di Juventus. Su pia, si nos a komprendé, nos a lesa e parti mas ariba ei ku nos haña, su pia kibra na kuater kaminda. Ta un sla hopi formal e hungadó aki haña. Ya. Un dado momento, wak e e parti un tiki mas, ya, mi sa ku ta kon e kos a bai pero. Al be al, nos ta deseá e hungadó pronto rekuperashon di ekipo di Juventus. Mas ku klaro. Nos komentario un poko skèrpi, pero asina nos ta, ruman. Asina nos ta. Te dia Dios kita don di habla fei nos. Nos ta keda remarká kosnan ku ta bai no bon pa lokual ta nos futbòl. I mi a bole bisa atrobe, ta p'esei nan no ta bin e radio emisora aki. Nan no ta bini pasobra simplemente nan no tin kara pa bini. P'esei ta e bèrdat sunu sunu. Ya. Nos a dira un bista tambe riba e nan di SV Hubon. Ta tin un tremendo ambiente djasabra ultimoy na Te Amo. Kamin ku nan a sera aña SV Hubon. Tremendo rumannan. Ya mi a kustumá kaba kon e forma ku SV Hubon aki ta sera aña. I nan ta. Tremendo, tremendo mes. Sportvereniging Hubon. Tur kos bon pa aña 2020 pa bosnan. Sperando ku bosnan lo sigui asina aki. Ki ambiente ku bosnan ta pone. Saludo pa DJ Chomio. Tremendo e ambiente aya na Te Amo Beach. Ya, SV Hubon a sera aña den un forma ku. Manera Nildo Martes di ambos, Saca mi waya mi. Ay ay ay. Tabla lo bula, tabla lo bula di Nildo. Well, que en paz descanse. Pa locual ta trata futbol, e clasico djarason proximo. Barcelona ta enfrenta yuyuyuyuyuyuyuy Real Madrid. Esto un partido. Ta loba mi amigo, mi primo, Jurick Marchena. Ey ay ay. Nan di toca e disco aki pa Juri. Spanta nan ta ra ta ta, spanta nan ta. Ta ke ta spanta awo? Esnan di Real Madrid, esnan di Barcelona. Djarason awor e clasico. Kasa tiene djarason awor nan ta traha no. Nan ta bai bai nan ta bisa trae merdia tene un cosa ke mi tin ku bai dòkter pasobra mi ta sinti un doló ban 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 mi ban di links paden nan ta links paden ta kurason bai liye Sa rason ku nan ta traha nan ta bai wak e klasiko entre Real Madrid i Barcelona lo ba Chio Feng prepara pasobra nos ta bini wak e klasiko. Juri ta spantá di nan, ta spantá. Si, si, e ta bebendo hopi paracetamol ku calpol ku koni. Si, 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 e ta bebendo hopi ku calmante. Sobra ku, si, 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 pasobra ayer mes Barcelona a empatá ku Real Sociedad na dos. Si, e ta, e ta primo si, e ta keda sinta primo, pero e ta poko spantá. No, pero un hende por a mira Max, Max Sumter. Si un hende mira Max, bis'é mi message. Dia ku bo ta kai, Max a yama. Max a yama, Max a yama. Traba Max Sumter op. Ibi tambe tei. Ibi tambe tei. Ok. Ibi, bon tardi. Wati, ami a trobe. Ta asina mi tin ku bisa. Pasobra por bisa ku ta mi so Wati ta yama. Anto pa ningun de bon futbolistanan ta yama tampoco, pasobra nan ta bo mes conoce nos bonerianonan, asina mes ta bon. Ta asina e cos ta bay, pero un cos si cu mi kier a pidi bo si, Watty, tin dos parti, un negativo y un positivo. Bo tin cu sigui papia bay, pasobra e negativo no E kos ei poko poko bo ta mira kon e maldat ei ta drenta e mundu aki. Dia pa dia e kos ta bira pió. P'esei bo mester keda sin papia, pasobra si ku bo papia, mi no ta gaña bo, bo tin bo pago. Pero e negadismo ei sí no tin su pago, e su pago ta morto. Pasobra e kosnan ku ta tuma lugá aki na Boneiru ta kos di mal ehèmpel. E disi hende ku kapricho tambe ta manda, tambe ta disidí, tambe ta. Ya, bo tin nada di bisa, papia bai numa. Pero e ta lubidá no, un ora ku bo ta hasi kos ku ta malu, Bo pago ta wòti i esun ku ta hasi kos positivo su pago tambe ta ei. Anto esun negativo e tin ku wak e tambe. Pasobra bo sa kuantu hende ta na Bos di Bonaire awor aki? Ta awor ei ta un hende ta bèl mi bisa mi ki ora mi ta drenta pa kaba. Kos serio! Wow. Con serio wou mi ta gaña bo, Bos di Boneiru no, 94.7 awor ki ta rond Boneiru ta scuchele. No comprende. No perdi curashi, mi kier a pidi bo sigui. No ta den deporte so e cos ki ta tuma lugar, pero e ta tuma den lugar hasta Den nos salubridat wòti kosnan tristu. Kon serio? Dòkternan aki na Bonaire ta tuma un desishon pa bo bai. Despues nan disidí ku no, ta nos ta manda, bo no ta bai mas. Niun problema no tin, esei bo por muri numa. Esei nan ta bisa bo, bo por muri numa. Ta asina e wega ta bai, pero nan ta nan ta lubida ki libertad un hende tin. E cos ei mi no por comprende. Libertad di un ser humano e ta masha peligroso. Mi tin hasta miedo di menta kico lo por pasa. Mi no ta gaña bo wati. P'esei mi ta bisa bo sigui papia bai, pero wati tena mi no por kere. Ta kuantu e skor ta ta ayera wati? Shete unu. Shete unu! Anto kuantu hende tabata tin den un de ekiponan ei? Dies. Dies! Komportá. Nos tin ku kuisa tene kuenta tambe ku e dirigentenan di e ekiponan tambe. Ta dikon ba kai tantu asina ki ta un ekipo ku tabata buska hungadónan for di den eksterior? Sí, pero mester Ko drecha. serio, mi Mester tin nada drecha. kontra. Mester drecha nivel de futbòl. Sí, mi Na tin nada ekiponan. kontra ku nan manda buska hungadó for di den eksterior. Pasobra, anyhow, e futbòl su kaliber ta subi. Bakomende pasobra ta koko nan hasié ku mi mes ekipo. Bo a comprende mi wòti? Mi a Awel comprende. e kosnan aki no, nos tin ku paga hopi tin ku tinu ku nan pa e kosnan no brua pa nan sali for di man. Esaki si, 70 i piku hende a bishita e wega, ta un pèrdida grandi. Mi ta gaña bo. Esnan ku ta organisá futbòl aki na Boneiru ta un pèrdida boso tin. Wake up, wake up hòmber. Bira konsiente hòmber. Te skucha hasi algu ku ta bon hòmber. Laga nos ta kos bon ta bai dilanti, kos malu mi ta gaña bo mes sa kiko ta pasa kuné. Pasobra bo konsenshi ta traha ku bo. Wòrdi un felis siman Pa bo ku piloto sigui wòrdi no Ok, keda si. un pregunta, bo mira Max? Max. No no, bo bo interesó ta ku Max a haña dos siman pasá na Kòrsou? Sí, ya spera un panada tambe na Boneiru. Ah ah, ta palabra bo hasi. Wou Max pa bisa bisa Max mi tin mester che. Nos nos ta ser un deportista. Bago manera nos si ta sali bisa Ku nos a pèrdí, bo komprendé? Pero ora ku mas haña sota, e ta e ta bai skonde. Ah, ok. E ta papia no. Mi tambe ta buska su drechi, mi no por hañ'é. Sí, sí, buska nos Pero mi mester ta dje. tin mi tin un kachó akinan ku mi ta bai wak e kachó por kohe. Pasobra e kachó ta hole hole te ora mi a sa unda e ta. Ah, bon. Ok. Bon, bon Bon, bon. wòrdi. Ok. Tur kos bon. Bon. I bela su cachó pa bai busca Max. Wal bai wal. Ya. Ay Dios tata. Pero al bai wal. Danki na e parti ei sigur pa locual ta trata Ibis Rose cu a drenta den nos programa deportivo a duna su punto di bista tambe pa locual ta con e ta mira e asuntonan mas cu claro. Manda mi ta bisa e clasico. Djarason awor, Barcelona, Real Madrid, Real Madrid, Barcelona. Djarason awor, El Clasico! Párate quieto na Kòrsou. Victory Boys a kibra invicto di Centro Barbara. 2-1 e muchanan di Santa Rosa i pariba. A dal e muchanan di Barber. Kibra na invicto. Hesus sea. Jong Holland ta keda na kabes ku 16 punto. Sigui pa Centro Barber ku tabata invicto te ku ayera. Ya. Skerpènè ku 10 punto. Undeba ku 10. Victory Boys ku shete, Inter Willemstad ku shete, Vesta ku kuater, Hubentud Fortuna ku kuater, SUBT ku tres, Hesus sea! Centro Dominguito ku un punto so. Ay Centro Dominguito, ke loke pasa ku muchanan di Dominguito i kompania? Un punto e nan di Centro Dominguito. Ok, nos ta habri telefon pa Broad Chiquito un begi. Nos wak kiko ta kiko. Ta resultado di e wega ayer anochi Juventus Young Boys ora ku Rochlin, Rocklin, a hunga of trapa trapa Micho Meyer a resulta do ta pia ta kibra kuater kaminda. Pia ta kibra kuater kaminda. Mester baha pa wak ku mester oper'é si òf no. Pia ta kibrá kuater kaminda, kos fastioso. Wèl, un bes ki nos ta abri e liña pa bròchi ki por yama. Un munito asina, un ratu asina bròchi ki. Nos ta abri e liña pa bo un bes pa nos por wak pa bo por yama y drenta den e programa mas cu claro. Ok. Con nos ta ahi? Bro Chiquito na liña? Nos wak cu Bro Chiquito na liña nos por combersa cu ne un rato asina tambe mas cu claro. Hallo, bon tardi. Wati bon tardi y bon siman. Lipio Guldo con ta bay? Bon siman pa bo tambe ruman. Igualmente mi a tende bosonan comentario. Spesialmente e komentario ku Wati a kaba duna, tin sierto kaminda mi ta eens kuné i tin sierto kaminda ku mi no ta eens. Pero nos tin respetá kada ken nan nan opinion. I tokante di e dies ekiponan ku tin aktualmente, ainan mi ta duna bo tur rason, komo a Hoven ta úniko ekipo ku ta den reunion general i mi ta kere ku tin notela tambe un ta bal la pena ku tin dies dies ekipo anto ta anto bo ta bai haña ku un ekipo ta bai gana un ekipo ku di dies pa nada òf mas ariba anto e ekipo ta kere ku e e ta bon. Pero ora di nos parti ami a bisa ku ami ta kere e kampeonato aki lo ta esun di mas malu ku nos lo bai haña. I esei ta resta n'e momento aki, nos tin dies ekipo i si bo mira mayoria di e ekiponan ta pèrdè ku skor haltu. Pero esei ta tras di lomba awor aki i laga nos sigui dal bai padilanti. Ayer nochi en berdad Juventus a presenta cu dies ekipo, nos no tabatin reserva n'e momentonan ayi. Dies hungador. Si, dies hungador. Pasobra ora cu nos a wak e lista, Ricky Jansen, su rodia y e tin list. Dirks, Dirks siman pasa contra Young Boys el a nek su rodia y te djaroson tin bay dokter wak kico lo bay pasa cune. Michel Meyer. En su pia a kibra na cuatro lugar. Esai awe mainta el a bai shireur y nan a bis'é keu e no tin nodi di opera e pia, pero nan ta lag'é e pia baha como e ta hincha ainda, anto otro siman nan lo bai hink'é den gips. Esai ta tabata un bon noticia pa Micho awe mainta djaluna. Berentico Emerciano ta na Hulanda, Castaner ta na Corsou, Clayton ta mester ayera, Kral ta tin asuntonan familiar ke no por a yega ayera y Sharif no a presenta. Ke men otro palabra wòrdu si bo mira nos tin un, dos, tres, kuater, sinku, seis, shete, ocho, nuebe hungadó estelar ku no tabata ayera na wega. Pero e diesnan a demostrá ku nan a lucha te final, modo ku nos a hunga bala tòg, pasobra nos por a bin ku shete hungadó. Anto na momento cu nos hunga tercera mei ora, un nan lo baha, ora ta seis hungador a keda, ora no tabatin wega n'e momento, e wega a para y lo bay sigui. Otro bia te ora tur hungadó ta ei. Esei ta un punto sigur. I un kos si lo mi ke bisa meneer Saraus, e ta kada bes mi ta tende papia ku en tin un ekipo ku a buska hungadónan den eksterior etcetera etcetera. E kos no ta asina. Wòt ta Alipio a gulu a yama Ibi awe mainta i a splik'é lokual ku a pasa ayera. Anto el a keda pa bin radio, anto ami a bis'é, Kòrda bai radio si. E di, E ke pa mi bin, e ta bai radio, pero e no ke pa ami yama. Anto te koe ami ta estraño. Anto, ah, pero Ibi, e keda trankil, pero for di e dia ku Juventus a buska un gadónan for di Kòrsou, e koe manera un sumpiña den wowo di Ibi. I ami ta kere Tin tuna, anto tin tin ami otro trou ati, tuna ku Jufrou. Kon? Jufrou? Ta jufrou esun chikito. Jufrou. Jufrou. Awor si, si jufrou. Awor si, segun ami, Ibi tena Ibi lo sinta riba e enfrounan. Ami no sa kon ta hasi pa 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 Ibi kita e pensamentu ke tin, pasobra e kos ta keda den Ibi. Pasobra ta kontra ku nos a buska hungadónan for Kòrsou òf eksterior. Jong Colombia tambe ta tin fama. Jong Colombia a defendé Kòrsou hopi kaminda, pero awe no unda Jong Jong Colombia ta. Ibi, keda trankil diu i bai sosegá. Wòti, danki i pasa bon tardi. Danki bro chiki Vasco claro Ibi ta sinta riba e vrou. Al be al. E momento gai mester ta ei. Como mi ta bisa si? Tur cos tin su banda bon y tin su banda menos bon. Mesco un moneda tin dos banda. Ya. Asunto di busca un adoji afo ruman por ta bo bisa ya esnan local mes cu bo a usa entera y bo a usa nan pero bo a busca djafo ok banda kisas no bon pero ora un ado bin djafo no si e ta un abala bon e ta un atraccion mas siña ta bin stadion mi bo a wega ya. E asistencia cu nos ta tin na momento cu ta tin hungador djafó cu a bin hunga den cierto ekipo aki-nan, nos no tin e awe. Nos asistencia ta pober, pober. Mariana, hermano, bo ta haciendo un gran trabou. Bo ta gaña. E poconan cu ta haci trabou cu bo ta haci, tur informacion bo ta haña, tur wega bo tei, ya. Anto te ainda boluntario. Ora tin bini ta haci tipo trabounan aki, bo tin cu duna un vergoeding sikiera pa nan gasolin, ruman. Ta sali for playa bin abou, haci tur esfuerso nan ora yega cas pa bo por drumi ainda, traha tur e reportahe den manda nan pa diferente medionan di prensa. En serio, ruman. Hende mester un vergoeding sikiera di sesenta, setenta, ochenta dollar. Ko serio, nan hende ta gasta nan gasolin of loke nan ta kore pa bai te abou pa bin bek ariba pa bai no. Mariana ta haciendo un gran trabou. Tremendo trabou hermano. Ta felicita bo. Tur informacion nos ta haña de poconan cu ta haci un trabou pa ami meritorio. Sigur sigur den e parti ei. Tur mi ta bisa, bo tin un adó djafó e ta atraccion. Ya, awor aki futbol su asistencia ta pober pober, malisimo. Y no tin atraccion. No tin. No tin. Simplemente no tin. Ya. Momento ku menshoná nòmber no Juventa trese un kantidat di hungadó akinan. Stadion di Antonio Trinidad era bòltu bòltu bòltu. Hende riba hende, sombré ku sinta pretu, stadion nos ta bai. El a era bota, manera un dam ta bota, ora yena, asina e stadion Antonio Trinidad ta. Te awe nos no por haña asistensia. Te awe. Ya. Ta bay koco nan a manda busca un doi koy koy a pasa ruman ta cuanto tempo pasa un aña dos aña pasa koy a pasa ruman si un muhe bay laga bo ta keda yora cu e muhe a bay e ta ki dia bin e no koy a pasa leu mey koy loke a pasa a pasa normal koy a pasa ta tin su efecto ta tin su ko. Isa kos santu benta riba e kos i sigui, ruman. Ban serio. Falta un minuut pa ta kuartu pa den suena mi 94.7. Bo mes por mira nos tin informashonnan di deporte mas ku klaro, pero einan mes tambe tin diferente ya ramo di deporte tambe lokal sigur ku ta praktikamente riba un hold no, veterano, softball. Nan ta riba un hold pasobra ku ya kaba den temporada aki nan no ta tin kampionato of nan tin tin un torneo ni nada di kos ni. Ke men di ya bo sa ku den e dianan ku ta bini aki ta mas tantu deporte internashonal bo ta haña pasobra ku esunnan lokal mes biliar tambe ta riba un hold. Ke men di hopi di e ramo di deportenan ta wara e temporada di desèmber aki pasa pa nan por ranka sali yanüari bèk atrobe. Nos tin kuarto pa un. Nos suena mil 24 punto shete. Nos ta bai ku un korte. Cheers nos ta bek. E parti final di deporte mil 24 punto shete. Ta ora yega pa nos bai ku nos kasnan komersial. Hesus e karniseria na tin e dianan ki porko ta bende ma ni mi sa, mi sa, ni mi sa kon amo. Hesus e ta kompa hopi hopi ora e porko amo. Bo sa ku porko tin su balor, ni oreyanan ke benta afó. Nan ta kome rabi porko, kabe di porko, Pati porco, ay ay ay, para ke atomo? Ni oreanan ke benta afó, ruman. Bo sa ku porco tin su balor si? Ni si oreanan ke benta afó. Hm, pasobra nan ta kome na suelta e dianan aki. Mi Dios tata dushi. Hombre, mira ki suelta bende no, mane mi Dios di ta basta, compadre. Hesus sea, na Cariceria Latino tin orea. Bai buska bo orea na Cariceria Latino. Bo ta bo ta pone fresca ese bo ta pone herebe. Ora ku bo ta manda e pressure cooker mi e ta klama lihe. Despues bo ta kort'e fini fini asina aki, bo ta pone bo vinager, pone bo kona, pone bo siboya kòrá, siboya kòrá si, ya. Anto laga e bai drecha, laga e bai sinta den su baki asina aki pa bo kome. Esta dushi. Anto ku bon pika den. Dusha. Asina tin tin e pa bo. Tin ham pa herebé, ham pa bai fòrnu, varkenslolade, skaplolade, ayaka ku pika, ayaka sin pika. Tin tambe galiña yená, kalakuna yená. Ah, nan ta hopi kosa. Bai bo mes e wak kiko tin. Nan por traha mancha pa bo mancha, si e mancha. Si, si, ami semper tur aña mi ta regala mi trahadónan un mancha. Pa nan ta kontentu tambe, klaro. Cabecera Latino ta hacié pa bo den un forma unico. Shete uno shete ochenta i kuater dies dos na mi telefon. Alta Cultura Services di Gacha ku Wichi, Wichi ku Gacha. Uhum. Nan ta pasa rond Boneiru entregá paketenan, entregá dokumentonan. Bo mester dianan aki tin hopi hende ta entregá hopi kos. Decho nan ku nan a entrega kalender di mesa, kalender di muraya, nan ta entrega pen, nan ta entrega blotnoot, nan ta entrega agenda ku tur e konan. Mi ke mende ta gacha ku wichi ta be kaminda e mester bai. Nin kuenti koba e kai den Feliciano su brievenbus, ata nan ta pa Feliciano, ata nan kore wak Feliciano pa usa den kota, Feliciano di bai usa nan kaba. Solo pa gacha ku wichi. 7 8 89. New World Supermarket seka Long Chun Chang Zeng e chines sin seng, antriol pa riba, antriol pa bou, den splash den montaña tur ta kuma seka Long. Long awor aki ta bo mesa dianan di fiesta ke ta bon surti su rekinan ta bala bala, e mester pasa seka Long buska bo kosnan pa di fiesta, klaro no, no lo bida ku nan ta bende tire, nan ta bende tegels, nan ta bende porta i bentana di aluminium, tur esaki seka Long Chun Chang Zeng e chines sin seng. Ackerman Auto Supplies ku tur nan tremendo blowout sale. Fin di aña aki bo mesa nan ta bende e autonan ku nan no a bende den 2019, nan ta hopi ya, nan ta dabo prijsnan mas spesial ainda pa nan. Men di por ta si bo ta haña 2000 dòler di deskuento bo ta haña 3000. Nan ta bai auto nobo nobo sero kilometer. Bai Ackerman, nan no ta hopi. Bai prome ku nan bisa bo tende ku oke a kaba. Ya, bo ta haña Hyundai, bo ta haña Ford, bo ta haña algun Mitsubishi. Si, si, nan preisnan ta bon, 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 bon preis, bon preis. Auto sero kilometer ta bende, no a bende den 2019. Anto bo ta haña un preis mas bou ainda no. Mira aki bo tin ku probechá ganga. Esaki nos yama ganganazo, pepe ganga nos ta yama esaki, mas ku klaro. I tambe nos tin tambe nos tin tambe di JC Herrera, ku tambe ta bon surtí pa e fin di aña aki. Bo mes sa ku nan Amstel, ku nan Heineken, ku nan Vitamal, ku nan Amstel Bright, ku nan Zulia, ku tur eseinan nan ta haña nan na sekenan di JC Herrera. Nan tin juice Apple Fresh tambe, nan tin San Pellegrino. Párate kieto. Yega JC Herrera aki bo ta papia ku papa. Papa den ku mester saki, mester sai, mester saki, mester sai. Papa bisa bo pasa bentana seka rubisca, basha firma numa, ta cash bo ta paga mi sa, pero yega ke bon sekamento mi haña ok mi ta hisa buta numa. Pa shon mori mira. Tur esaki na JC Herrera. Napa Auto Parts tur piesa pa tur auto, spark plug, platina condenser, bearing, punt y as. Napa ta keda Napa! Mira ki wapa bo auto ta kore pasobra ku e dianan aki tin hopi kas ku lus dòrná. Bo mardé bo ta kore anochi no, bo ta wak e lusnan, ai si esta nèchi no, bunita. Ey dushi para ki no saka un potrèt hom? Esta nèchi no, ta saka un potrèt, chi, bo ta mand'é afó di sa mira ki mira mi mira mi kas aki hom, komo sa na Tur esakinan ta parti di e show ku tin e dianan aki. E siman ku ta bini aki e retònde ta será di Sabana bai e otro rotonde. Ya, di rotonde pa rotonde siman aki. Bo por disfruta di tur e lusnan riba Kaya Zuid na Kiboko. Masha nechi mesun. Great, great, great. Tremendo. Pa lokual ta trata Weima Boneiru ku su fèrf. Valspar, tremendo ferf aki. Fin di aña ki bo pasa bo sin bo ferf bo kas no. Bo sa ora bo kas den ferf no, ta un ambiente, ta un alegria. Anto bo kambia kolor dan bo ta yega asina ki kas, oh ta mi kas mes aki ta yu. Para ke ta mi kolor a match bon si hom. Para ke ta nechi kolor bo. Eh eh ta ken a skohe anto ah ta Jera, ta Jera a skohe kolor bo. Ah Jera nechi hom bunito. Tur esakinan kuminsá na Weima Boneiru. Nan tin tambe tur tipi kwashi, nan tin ròl kwast, nan tin blòk kwast, sí, nan tin radiator kwast, kwashi mai makaku, nan ta bisa. Sí, sí, nan tin tambe joint compound, nan tin ñe cosa, nan tin karetia, nan tin generator, Nan tin tambe mashin di compressor pa airu. No, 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 Weima ke ta completo. Ku osi na kabes, ruman su lo pa osi, osi ras di Weima Boneiru. Weima bin pa keda. No papia mes di trahamento di yabri, ta nan ta experto na trahamento di yabri, nan di Weima Boneiru. Special Security Services tambe ta hunto ku nos. Special Security Services ta trata di seguridad, asuntu di placa. Ya, doshen, treshen mil. Sa structuur ke ta iba nan fácil pa bo. Kuantu sa, kuantu wak di 10.000 dame ta iba, koma laga 10.000 dame ta iba. Ta Special Security Services no. E nan aki nan ta di train pa e trabou aki. No hende mas bo buska ku den e nan aki. Bo ta bai buska otro kompania ta nan ku e saki plaka bai kuné. Ta lo pa Benito Dirksen. Mas di ochenta hende ta traha pa Special Security Service. Mas di ochenta. Significa esaki na payroll so si. Ta ta dushi. Loteria Spavo Real caminda semper bay bo ta un ganador. Loteria Spavo Real ta nan wega di numberan. Tanto di Kòrsou komo di Boneiru. Loteria Spavo Real. Ata wega di number ka sali aki. Wanta pa bo gosa, pa bo sa ku bo ta den òf bo no ta den. Wega di number. Kòrsou a sali ayera 57 shete un den kabes, 87 24 shete ocho 98. Na Boneiru a sali 38 93 den kabes, 11 31, luna kaba ban kobra 31, anto ku 51 39. Pabien pa esnan ku a gana. Si bo no a gana no preocupa bo cabes, awe ta otro dia. Por bo suerte na loterias Pavo, Pavo, Pavo Real, mas cu claro. Y nos tin pa bo tambe Pump Station Rincon pa bo ten trankil trankil suavecito na Pump Station Rincon esa oh Arelis Gulo bo ta ey? Arelis Gulo para te kieta bo yega Rincon aki pa bo tank bo topa cu Arelis aki chente afo mi ta bisa bo ta keda. Un griti arimento, mira aki, e mester conta, Oyo, ta kia di rabo den rincon aki? Hesus, p'esei nubia ta mester pinta preto pariba ya. Lo pa Arilis Guldo na Pump Station Rincon. I tambe nos eran di fabrica di bloki Valentina. Bo mes sa, Valentina ta sigui entrega bloki, e nan cu ta tin nan pedido fe trempa, e ta entrega nan, pero ya nan a baha caba. Si, nan a baha, nan a baha. Nan a baha, ni modo di haci. E nan tambe tin un sosegá nan kurpa. No entera i nada traha blòki. Rrrr. Tantu blòki. Rrrr. Tantu blòki. No, ante ora i si nan mester sosegá no. Fábrika di blòki Balentina ta spera ku bo tin un aña bo mester 2020 próspero i tambe un bon Pasku. Fábrika di blòki Balentina i keda sostené empresa lokal. Den 2020 tambe nan ta kayon kayon nan di fábrika di blòki Balentina. Punta Blanco Chicken Farm e mas tierno, mas dushi di mundu. Te bo nan kumpra na Punta Blanco Chicken Farm, bo mester ora bo tende webunan di win kumpra numa. Pasobra webunan di win ta fresku tur dia. Para te kieto. Bo ta traha bolo, bo ta traha kesiyo. Kiko mas bo ta traha? Bo a traha ponche crema cu tur eseinan, webunan di win, e ta sali bon sigur. Bo mira casco, webu cu casco blanco, casca blanco no cumpra. So webunan no di win no. Webunan bon sa fe cuanto dia nan ta drumi den cooler cu cone ei. Dios para hende. Webunan di win ta garantia pa bebu fresco tur dia ruman. Punta Blanco Chicken Farm. I tambe nos tin di Auto City Boneiru ku nan tremendo tremendo deskuento riba auto. Ya, bo kumpra un auto serka nan ta deskuento bai drai nan. Auto City, Chevy, Honda, Suzuki, Isuzu. Modelnan 2020 kabi yega. Yega! Asta bo kumpra model 2020 bo ta haña 2% di deskuento. Bo kumpra model 2019 10% di deskuento. Bo kumpra ta tin mester un òf ta dos ta tin. Model 2018 20% di deskuento. Ta unda bo tene ganga aki? Auto City sorry mi ta bisa bo Honda, Chevy, Suzuki, Isuzu Jesus sea. Autonan ku ta bai mil kampaña kompadre. Yega bai wak bo Honda, bo Suzuki, bo Isuzu ku bo Chevy. I tambe Bonera Builders BV e kas e kas ta bon traha pasobra ta Bonera Builders BV a traha e kas. Si no kaminda bai New Amsterdam Kasnan a lanta, mira ki bo yega asina bisa, ki dia nan a lanta tur e kasnan aki? Hesu! Ta konto! No, e kasnan aki ta traha manera manera nada. Kasnan traha di beton, dak di beton, dia nan ki wer di awa ta pinta tur kaminda, no mester? A taba ku dak ku eternit ku kiko riba dje, ata dak ta lek kiko ta, no dak di beton no, ata dale un concrete sealer ke koe ta seal no, mira ki awa, ni vruminga no pasa ori dje. Wel, esaki ta e kasnan di Bonaire Builders BV, ku nan telefòn 701 63 58, 701 63 58, Herbert de Jong. I tambe nos tin nan tambe di Quiter pa tur heavy equipment, bo mester loader, bobcat, excavator, bo mester walls, tur esakinan. Quiter limpia fundeshi, limpia tereno, yena fundeshi, Quiter ta bas, ya. Bo mester sa, Quiter. I nan tin porta i bentana di aluminium tambe. Bo si porta i bentana di aluminium, mi ta rekomendá bo kui terro man pa porta i bentana di aluminium zuiver zuiver ultimo modelnan ka kabi yega. I tambe Tung Fong Store, esa entre Tung Fong Store ku kui terro tin un tremendo parker plaza por aki. Tung Fong Store pa yega Tung Fong Store ta Lisa bo mester bisa, Lisa mi a yega. E ta bisa bo ate personal di mi aki, e ta sirbi bo ku un placer. Bo ta drenta, bo ta wak kets, bo ta wak jeans, bo ta wak polo shirt, bo ta bai patras, bo ta wak un pida linoli, bo ta wak un bon paña mesa bo pone riba bo paña dianan ku ta di fiesta kinanan, bo ta wak glas, bo ta wak beker, bo ta wak wega kreativo pa bo yu. No ta masha hopi kos. Ta un mes di Toon Fun Store man. Dianan ki Toon Fun Store ta lata lata i no lubida ku Santa Claus a laga tur su regalonan na Toon Fun Store serka Lisa. I tambe Flamingo Communication di Bert Bergman, tambe bo mes sa bo Bert Bergman, bo visita kaart, bo bon boek, bo flyernan, bo bannernan pa propaganda no tin riba Flamingo Communication, ya. Bo visita kaart tambe Flamingo Communication. Flamingo Communication ta ei pa bo, ya. Bo ta bai atende ku es bingo ku kone ainda problema. Aka nan saka karchinan pa bo. Flamingo Communication. Ku nan telefon shete no shete shete nebe diesun. Nos trea. Seka Ingrid ku Ruth bo mester tam. Nos trea nan bo wega di number di Kòrsou i Bonaire yera. Nos trea tambe ta den. Rònt Bonaire bo ta fin di nos trea. 57 shete un den kabesa yera na Kòrsou. 87 24 di dos, shete ocho 98 den bòm. Wega i number Boneiru. 38 93 den kabes, 11 31 di dos, 51 39 den bòm. Pabien pa esnan ku a gana i nos tres a bisa bo sigui prueba bo suerte awe na ofisina number nos tres rònt manera nan ta. High test Boneiru, para te kieto, amo den high test aki mira ki rotonda nan keda shi pompoloyo. Esta un pai rotonda boni den kaya, bestuurkantoor, Pasangran, bai bin bek lora sneki e parke Wilhelmina ay Dios tata dushi mira ki amo nechi mes tur esaki nan trabou di high test no pasa na high test tin tur kos pa instala bo kas tambe tin breaker tin kashi koriente tin pipa tin stop contact tin switch tin kabel, tin snur i tin tambe motor pa porta di kurá. Tur esakinan na hai, hai, pero hai test Boneiru. Flamingo parti denter pa stoel mesa pa i mesa tent shaving dish tayo pa stack grill pa tur kos pa bo fiesta kualke selebrashon ku bo tin Flamingo parti renta pa e pa bo. Párate kieto. Magazine Rey, su lo pena di Magazine Rey tambe, di ambiente ke tu bai di Pascua na Magazine Rey, yega, yega Magazine Rey y disfruta di ambiente di Pascua cu nan tin cabo den dje na Magazine Rey. Caribbean Laundry Services, pa labamento di paña ta Caribbean Laundry Services, paña ta nechi laba, bon strika, bon di pers, dor di Caribbean Laundry, net pariba e stadion ey. I por ultimo, kria bon pa tur kuminda pa besa, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe pòwis, patu, gans. Kria bon. Shon tabata tur pa nos. Un ora bati. Un minuut pasá i unu, nifiká ku nos tin ku pone punto final na nos edishon di Deporte pa awe. Di parti nos tur ku a traha pa bo, Feliciano da Silva, piloto, tras di kòntròl. I bo sirbidor Walter Cristobal Sandoval Emerenciano. Pasa dushi tardi cuida curpa, mañan nos tin otro cita atrobe cu Deporte mi 94.7. Duika duika. 94.7 FM. Dengue, chikungunya i Zika. Bo tambe por prevení ku e vírus ta pasa pa otro persona. Ta masha importante ora bo tin e síntomanan di dengue, zika o chikungunya, manera keintura. Ora un sangura ta pika bo durante e periodo ku bo tin síntomanan, e por transmití e vírus pa bo famia o bisiñanan. Bisti un flanèl ku manga largu, karson i meya. Flit diariamente den bo kas i drumi bou di un musketero. Protehá bo mes ku un spray ku ta kontené date. Ora bo ta malu ku zika, dengue o chikungunya, keda den kas mas tantu ku ta posibel. Eliminá tur loke por fango awa den bo kurá. Evitá ku bo ta pasa zika, chikungunya òf dengue pa otronan. Evitá na tur momentu ku bo ta wòrdu piká dor di sangura. Esaki ta un mensahe di Departamentu di Salubridat Públiko di Entidat Públiko Boneiru. Ban tene Boneiru limpi, ban tene nos isla limpi limpi. E fuente sushi aki Selibon tambe dominá. E ta hasi su parti hiba sushi landfill. Abo hasi di bo, sòru pa tur sushi ku bo tin. Bo benta o tira den ku sushi. E bunitesa di Boneiru ta su limpiesa. Kuida medio ambiente i tambe naturalesa. Un ta importá si bo ta grandi o chikí, redusí, reusá i tambe resiklá. Awor ta ori hasi bo kos, tira sushi den koi sushi. Huntu nos ta tene Boneiru limpi, limpi, limpi. Binti diesnuebe ta sekia mayor. Binti binti nos ta yama bo. Agradecido pa e confiansa cu semper ta duna nos. Nos ke bisa bo cu den binti binti tambe. Hey, nos di MCB Boneiru ke bisa bo. Oh, cu den binti binti tambe bo por sigui conta cu nos. Pa bo famia, paz y armonia. Prosperidad reina den cada cas. Bendicion na abundancia. Di bo amigo di confiansa. Di parti di MCB Boneiru. Nos kurason ta di bo. Ki bunita ta pa mira Don Andres drenta i mara na bahia di Kralendijk. Famia de Jong di generashon pa generashon a sirbi nos ku nan medionan di transporte entre Kòrsou i Boneiru. Don Andres t'ei tur siman. Ku su ofisina na Kaya Industria, personal di Don Andres ta sòru pa tur dokumento nesesario pa importashon. Na final, bo ta paga i rekohé bo karga. Pa mas informashon, yama 717 87 64. Danki pa a skucha nos, boso aporte bal un mion di danki. O bon Señor nos Dios, tira bendishon pa Boneiru i Antia. Bos di Boneiru hopi amor ta deseá bosonan tur un felis Pasku i un prospero aña nobo. Aña ku ta bini nos lo sigui sirbi boso tur ku mes kariño i amor, tambe ku hopi bendishon. Bos di Boneiru. Ta ken bo ta, ta ken bo ta, ta ken bo ta, buska pa sa ta ken bo ta, ta ken bo ta, ta ken bo ta, ta ken bo ta, buska pa sa ta ken bo Ki bo ta. tantura kere? Junior te klabó mucha na kasa sin ta chupa dede. Ah? Riba kaya mi ta, mi ta investigá, konsientisá, iluminá.